आकाशवाणी इम्फाल मोरांग थेबियाइबिना पाउ पाजरी अहानबदा मरुइबा पाउ मणिपुर तंपाकी जिला मंगा इम्फाल ईस्ट इम्फाल वेस्ट थौबाल बिष्णुपुर अमसुंग कक्चिंग जिला यावना कुकीना नमना ताबा जिलासिंग कांगपोपी अमसुंग चुरचापुरदा कर्फ्यू मतंग कक्तना थमजिनख्रे कक्चिंग जिलागी मनुंग चना लेबा सांमाइजिन खुनौदगी मफंग खंगदना मांखिबा मियोय अनिगी अरोइबा मथौ मंगम ngasi पांगथोखरे संसद की नोंजो मिफम मांगोइनना राजनीति दल सिंगी ओइबा अपुनबा मिफम अमा ngasi न्यू दिल्ली दा पांगथोकलगनी अमसुंग नुमित हुमनिगी खोंगचत्ता चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजीव कुमार यावना इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ECI की ऑफिशियल सिंग गुवाहाटी दा ngasi थोंगलरगनी मणिपुर तंपाकी जिला मंगा इम्फाल ईस्ट इम्फाल वेस्ट थौबाल बिष्णुपुर अमसुंग कक्चिंग जिला यावना कुकीना नमना ताबा जिलासिंग कांगपोपी अमसुंग चुराचामपुरदा कर्फ्यू मतंग कक्तना थमजिनख्रे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट सिंगना थोकपा चेरोलदा हाई मियाम पुनबा अमसुंग इरांग थोरकपा याबगी ओइथोकपा लेबदगी सेक्शन थौरांग ओइना कर्फ्यू असि थमजिनबनी अदुम ओइनामक इलेक्ट्रिसिटी हेल्थ म्युनिसिपालिटी कोर्ट अमसुंग मीडिया सिंगददी अथिंगबा असि लेरोय हाइरी कर्फ्यू थमजिनखिबा असिना मरम ओइदुना जिलासिंग असिदा लेरिबा कैथेलसिंग यावना अतै मरु ओइबा मफमसिंग इताक ताकले राज्य पुलिस यावना सेंट्रल फोर्ससिंगना पामदबा थौदोक थोक्तनबा मफम कया ngakselgi अकनबा सेक्शन थौरांग लौखतली कक्चिंग जिलादसु कर्फ्यू असिना मरम ओइदुना कैथेल अमसुंग दुकानसिंग थोंग हांगनद्रे लंबीदा गाड़ी चटपगी चांग हंथरे मसिगी मतांगदा अखोइगी कक्चिंग पाउमिगी पाउदम अमा Kasi Kachin Jilla dasu total curfew thamkibna maram oiraduna kaithel sing thong lonaki aduga jilla asida leiba dukal singju thong amata hangadre lambi singju mi tak tak le school amadi office sing thong lonkibana lambi da gari isat chanadre police na barricade sanuna lambi da achat awok check tawduna jilla asida pamdaba thodu sing thokdana ba sisin thorang kana lokhatli agastpani imphagi pawgidama Kachin dagi nongaitham babesor कक्चिंग जिला की मनुंग चना लेबा सेंगमाजिन खुनौदगी मफंग खंगदना मांखिबा मियोय अनिगी अरोइबा मथौ मंगम ngasi पांगथोखरे मियोय अनि असि था असिगी मरीदा सेंगमाई पुलिस की स्टेशन की मनुंग चना लेबा कैथेल लेकिन थबीदा खुलंगाकबा चटखिबदगी कुकी मिलिटेंट सिंगना फाखिबने हौजिक फावबा मखोइगी लंगला लंजिल खंगदना लेरकपने अरोइबा मथौ मंगम अदु लेखिदबा मियोय अनिगी हक्सांग अदु पांगोंगना महुत छिंदुना मखोइगी पोकनाफम सेंगमाजिन खुनौदा पांगथोखिबने थौरम मदुदा कम्युनिटी फॉर पीस एंड सोशल हार्मोनी कक्चिंग अमसुंग मियोयचा कयाना थोरक्तुना लेखिद्रबगी मफमदा लेकतुना इकाय खुमनबा उतखि राज्य सभा की MP डायरेक्ट ओब्रायना लुचिंगबा ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस की मियोय मरीना साबा डेलीगेट सिंग अमा ngasi इम्फाल दा थुंगलरे मखोइना राज्य सिदा थोकलिबा इरांगना सोअलबा मफमसिंग अमसुंग रिलीफ कैंप सिंग दा लेरिबा मियोय सिंगा उनगनी थासिगी मंगादगी तरा फावबा केरलागी भेलरी दा पांगथोखिबा कैडेट नेशनल चैंपियनशिप दा मणिपुर की नुपी टीमना चैंपियन अदुगा ओवरऑल दा अनिसुबा तारकलबा नुपी सानारोय निपाल अमसुंग नुपा सानारोय तरेट पुन्ना तरा मंगा ngasi मणिपुर जुडो एसोसिएशन की प्रेसिडेंट विजय कोइजंग की पैलेस कंपाउंड लेबा युमदा ओखरे चैंपियनशिप अदुदा सनागी तकमान मरी लुपागी अनि अमसुंग छेंजेंगी तकमान मरी पुन्ना तकमान तरा लौरकी मखोइबु ओकपगी थौरम अदुगा मरी लेनना श्री विजय कोइजमना हाई राज्य सिगी ओइना स्पोर्ट्स पॉलिसी अमा लेजदबा मरमना सानारोइसिंगदा अदुकी मतिक अवाबा मायोकनै हौजिक पालिबा मणिपुर की मुख्यमंत्री स्पोर्ट्स मंत्री अमदि स्पोर्ट्स की डायरेक्टर अहुमक साना खोनबगी लमदा थवाई यावजबा मियोय ngakतनी मरम अदुना राज्य सिगी ओइबा पॉलिसी अमा अथुबदा सेंबियो मान हाई अगस्त 19 सेप्टेम्बर अमा फाव दिल्ली दा पांगथोकदबा जूनियर नेशनल चैंपियनशिप ता मणिपुर दगी जुडो सानारोय 13 सरुक यागनी मखोइगी चटनबगीदमक फ्लाइट टिकेट सरकारना ककपीबा नत्रगा नेशनल हाईवे नंबर 2 इम्फाल दिमापुर लंबी थिंजिलिबा असि हांगदोकनबा सरकारना होनबियो ताबिरिबा पावसे आकाशवाणी इम्फाल दगिनी संसद की नोंजो मिफम मांगोइनना राजनीति दल सिंगी ओइबा अपुनबा मिफम अमा ngasi न्यू दिल्ली दा पांगथोकलगनी पार्लियामेंटरी अफेयर्स मंत्री प्रहलाद जोशीना राजनीति दल खुदिंगमक्ता मिफम असि हेना मपुंग फाना अमसुंग मही यानबा मिफम अमा ओहेनबा अपील तौरी नोंजुगी मिफम असि हयंगदगी हौरगा मथंग थागी 38 फावबा नुमित कुलुमदोइनी पांगथोकनी मिफम असिदा सेशन 13 लेगनी
Namit humnigi khongchata Chief Election Commissioner Rajiv Kumar yauna Election Commission of India ECI gi official sing Guwahati da ngasi thonglaragani makoina Vidhan Sabha amasung Lok Sabha kendra singi delimitation gi matangda pukalakpa case singi hearing Srimanta Shankar Deva Kala Khetra da irai namit phawa sathagani ECI gi official sing asina rajniti dol amasung civil society organization singi mihut singa unadana makoi gi wakat amasung mot logani ECI na Assam da delimitation tawbagi draft proposal mamang thagi kunda phongki bani amaramda birodi dol singi lusing basingna draft proposal asibu yaningdaba phongdoktuna Supreme Court ta wakat khibani Pradhan Mantri Narendra Modi na hairi laibak asida lairiba kanglu khudimaki mipum khudimangna National Democratic Alliance NDA da thajaba thamli NDA sarkar asi sahi kunmanga hena miyanggi seba tawduna lakli mathang sahi kunmanga asidasu Bharat asi senmilon ki lamda marondom lepsaba amadi hena sakhutpa ngamnabu hotnagani New Delhi da pangthokiba NDA gi mipam amada wa ngangladuna Sri Modi na hai lengak asina miyam amasung laibak ki damak kathoktuna lakli izati haibisna khwaidagi maruwaina lawri laibak ki ngaksel laibak ku sakhalhanba amasung mipum khudingmakpu sakhalhanba haibisisu tangai phadaba thabak oina pangthoktuna lakli Lakadoriba Lok Sabha Mikhal Punna Thengnaminabagi damag Opposition Party Kuntaruki Mifam Amana Indian National Developmental Inclusive Alliance India Kowa Anowa Dolama Senkre Ngarang Bengaluru da Pangthokpa Opposition Party Singi Apunba Mifam Amana NDA bo Maithiba Pinabagi damag Congress ki National President Malik Arjun Khargena Mifam aduda Anowa Dol asi semle haina lakthokibani Mang hai mathangi mifam Mumbai da pangthoktuna Miyoi Taramathoi Saba Coordination Committee semgani loinana anoba dol asigi convener su khallaba yai Arunachal Pradesh ki Itanagar da leiba State Food Craft Institute ta ngarang raiji ki tourism vibhag na kendra ki tourism mantaloi ga khosamnaduna yuba tourism club hangdokre tourism ki ambassador sing yokhanaba amadi nauna semgatnaba tourism mantaloi na asigumba club asi hangdokpani tourism ambassador sing asina lebak asida tourism ki lamda sakhotnaba thabak paikhatkani wangmui singda wa ngangbada raiji ki tourism secretary Swapnil Nayak na hai Pradhan Mantri Narendra Modi ki wakhalondagi haudokpa yuba tourism club na lebak sinba thongbada thabak tawri asiguma wakhalon asina mahiroi singbu tourism ga mari lenahali man hai thawrang asigi makhada class 6 tagi hauraga college gi thak phawbada tourism gi gyan loksing pigani Arunachal Pradesh ta yuba tourism club chama kunthra manga da punna member lising manga leire hainasu makna phongdokhi Kendra Gृह मंत्री अमित शाह ना ngarang New Delhi da CRCS Sahara Refund Portal hodokre portal asina Sahara Group ki depositor koti tara henbana makoina amu hana paisa handok hana bagi claim torpada mateng pangba ngamlagani thauramda da matrin hai Sahara Group ki cooperative society marida panduna leramba depositor singi senpham portal asiki khuthangda phanganba hokre Korea da chathariba Korea Opens lisingani kulundai Bharat ki nupagi sanaroi Sairaj Ran ki ready amasung Chirag Sethi anigi jurana pre-quarter final sangkre mamangi match ta Thailand ki sanaroi singu panjal kunmatoi tara taru kunmatoi tara mrida maithiba piramkhibani Bharat ki sanaroi Sairaj Ran ki ready amasung Chirag Sethi badminton World Federation ki World Tour Super Sangha Tournament ki ahanba namita mai pakpa ngangkhiba sanaroi singni Bharat ki sanaroi PV Sindhu HSS Pranoy amasung Kitmabi Srikan ngasigi Korea Open sta sanaragani aroibada maruiba pau amo Manipur Tampaki Jila manga Imphal East Imphal West Thawbal Bisnupur amasung Kakching Jila yauna kokina namna taba jila sing Kangpopi amasung Churasampur da curfew matang kaktana thamjinkre Kakching Jila gi manung chana leiba Sangmaijin Khunawdagi mafang khangdana mangkhiba miyoi anigi aroiba mathongmang ngasi pangthokre Sangsat ki nongju mifam mangwainana rajniti dol singi oiba apunba mifam ama ngasi New Delhi da pangthoklagani amasung numit humni ki khongchatta Chief Election Commissioner Rajiv Kumar yauna Election Commission of India ECI ki official sing Guwahati da ngasi thonglaragani pawloijare